Hello, leitung bup a om Israel suan le khakten i tel dia thu nam thum hong gen nuam ing na, i CDF Tonzangte numei khat cih le Tuitum biakinn i cihte pawl, Tuitumte i ZYA, Tuitumte i dammawh mawtaw ci mai ni maw? Tua teng thum pen tu laitak a minthang mahmah hi. I muhna kikum khawm to in ahi leng a khatna, tua kum cing nai lo i cih pen Kawlgam upadi ngeina a kum 18 cianga picing kici hi maw? Kum 18 a cin nai kei a le pen picing lo ahi ciangin tua pen i madei a zong pen a khauh ong hita hi maw? Tua hi tak cianga nangin na hi tanga na gen ziauziau din na, i pawlkhatte na media pawlkhatte na zong a genna uh mutek di hi ang maw? Hi tanga bang gen nuam i hiam cih leh hi media ten pen thuman thutak nong gen kei ua le pen no i thugen pen mi tampi in la ahi cianga no media te zong siang gen lenga i singkung i cih pen mate a hiang tamna lamlamah awn ahi na, na en le uh cin singkung tua tawh ong genteh ning. Hi media pa thugenna zong a hiang i tamna lamlamah singkung a awn mah bangin no zong tu bangin ong awn kei un la thuman thutak tawh thu ong gen un maw? Hi kum cing nai lo khat pen a kibuan leh bang ci a hiam cih leh amah pen pasal ong nei di. Pasal ong nei din a pasal om loh kala pen amah pen mi tawh na om zelzel ta di ahi. Pasian thu ong kikep zaw a, Pasian thu ong hat a le pen amah pen lungsim hoih ong suah takpi a, lungsim kitamzan a Pasian ong zon a le pen a gamtat pen ong khel vingveng zo di maw? Pasian thu bekin hi zo lai a ve. Leitung thu a pen seh thum suah seh nih a sita hi ve tua numeinu pen maw? Tua hi tak cianga pasal lo a ong hi thei nawn lo di cih bang dan hi. Tua hi cianga mihing ngeina pen zi di a zong tua bang numei pen ki-ip lah nawn lo hi maw? Tua pen khatna i theih pah di. Tua hi tak cianga hi CDF Tonzang tenna kilem nading na gen uh pen no pen thautawi na hi uh ciang ua na zawh lo uh hi om thei nawn lo e. A zo hita na hi ve uh. Za ah 99 a zo hita na hi ve uh. Ama 99 hi le a numei te a di a nambat khat bek om lai tai ve, khat bek. No 99 hi tai ven. 100 a cin a di a khat, 100% a khat bek ong kisam tai ve. Tua hi cianga tua numei lamte i guallelhna pen khat hi in no 99 a zo ta na hi uh ciang ua tua pen i no ong kihtakna uh tawh amau i deih banga pen amau ong kampau nawn lo di. Bang hang hiam cih leh no pen that maw, ahih kei a huang sung khawng a zong mai khawng tawh na phum mawkmawk thei nai ve ua. Tua bang khawng a kihtakna nengneng tawh ong na thah dih uh a launa tawh amau bangmah kam ong pau nawn lo di cih pen i hih media ten zong na phawk mahmah dih uh khat hi. Hin hih tengah i kilemna bawl cih ziau pen picing hi le pen vok tuk li tuk nga zong ahi thei ahi ve. A hiang mi ci picing hi lo, seh thum suah seh nih a nuntakna a si ahi mah bangin na hih pen Kawlgamah khuahun hoih lai ong kiman hi le pen gentehna no i CDF te i guallelh dan di maw? Hausa upa na mai et kul ding, a numei lamte i beh le phung a makai teng na mai et kul di. Tua cianga phansi ye pen ong man di palikte, palik bute, tayatuji, Sydney te sum na thu kul ahi ve. Tua pen a thuneu pen teng 40 teng 50 a luat khin ahi ve. Aina tua hi tak cianga tua beka a mu ong piat zo lo di ahi tak cianga a sum deihzah no thu zo lo di na hi uh ciang ua bangbang ahi zonga thu zo mah ta leu cin thung na kiat veve ong kul lai di. Tua pen i tuzah teng 40 teng 50 bei phial mah leu cin pen kum 20 bang thung tang veve phial lai mai di ve. Tu thung kum 20 sung tan di hisap leu cinah thawngwan sa na paina uh teng maw? Tua Kalemyo thunga na pai na di teng uh. Tua Kalemyo thung na pai na di, na pai ma ua Khalkha khawnga na delhdelhnate khawng uh pen sum bangzah bei di maw? Tua hi tak cianga hih numei i nuntakna pen no bangci pi le sak sawm ne huam tu pen i hih CDF Tonzang makai tenah nong phawk mahmah dih uh thu kisam hi. Tua hi tak ciangin no 99 na zawh khitna uh hangin na ong nopmawh bawl kei un maw? Bang hang hiam cih leh Pasian in kei pen cimawh meigongte pa hing ci ai ve. Tua hi tak cianga Amah lei le van a bawl Pasian in cimawh meigong tagahte pa hi ci-in ah Jesu in bang ci leuleu ei hiam cih leh, aman Jesu in kammal in mite i pahtak pahtawite i a din hong pai ka hi kei hi in ah, mite i simmawhte ci ta hi ve. Tua hi ciangah CDF Tonzangte i na simmawh uh tua na bawlsiat uh suak ta hi ve, siang gen lang a bawlsia hi ta na hi uh ciang uh. Tua ama i nuntakna di pen bangci ngaihsut dih ni uh a. Tua hi ciangin lei le van a bawl Pasian le mihing a tapate i, a tate i bawl pen na hong kibang ngei lo dih hi. Tua hi ciangin CDF Tonzang in hih pen a thuneu in hong ngaihsun peuhmah kei un. Singkung pen a hiang a tamna lamlamah a awn mah bangin media khual in zong awn kenla thuman takin gen in. Hih na gen na dih a bangci ei hiam cih leh comment a kong piak mah bangin kei na thugen zong ka um kei hong ci mai ka hi. Bang hang? Na thugen pen thu lut thei lo e. Upadi ngeina tawh kituak thei lo. Na tel nop a le upadi ngeina tawh kituak thei lo. Thuman ah hi thei lo e. Nang pen media khat hi in ah. Tua hi tak ciangah hih bang na gen nop a le a numeite i phone number, a nu a pa, a beh a phungte, a dong nuamte, tuate a phone number gen dih, a nu a pa gen dih. Tua tak ciangah bangci kilem dih, tua thu gen dih. Tua ni-in kikum hi cih gen setset dih na hi ve. Nang tuate la gen lo, bangci ci i dih cih pen bangmah la gen lo. Tua hi ciangah singkung tawh a kibang a, singkung tawh kong gentehna hi maw, sing a hiang lama, a hiang tamna lamlama a awn dan in ah sing khempeuh na en vo, a hiang tamna lamlama awn hi maw. Tua hi tak ciangin nang pen na mipih pen na awn loh theih lo e. Ama lam na pan loh theih lo. Tua hi ciangin i hih thu ah pen media khual zong nong kidop mahmah dih hong deihsak hing. Tua hi tak ciangin i thu hoih a nong san thei a le lah nang a hampha hi teh, thu sia nong san thei a le zong nang a hampha hi teh. Kei pen phuba la hi loin Pasian phuba la hi maw, lei le van a bawl Pasian phuba la hi. Tua hi ciangin ei pen mihing tuak hi hi ciangin ah na dam sunga media gen dih na hih leh mite in na thugen, na media thukanna thute a lunglut theih nadin ah thuman hong kan sawm in. Tua hi ciangin bangci kilem dih, tua ni a ci i dih, sum bangzah cih pen gen un. Tua hi tak ciangin hih tengah picing madein le picing lo madein upadi tawh kikhen thei lo dih hi maw. Tu numei lamten zong na phawk dih uh ahi zongin, no pau ngam lo dih na hi uh ciang, a lel na hi uh ciangin ah bangbang ahi zongin na thuak mai uh kul hi. Tua hi tak ciangin amau pen hong hih sim thei ziau ahi tak ciangin ah numei lamte in zong kamtam na pau kei un. Bang hang hiam cih leh thuman Tonzang gamah om nawn lo ahi tak ciangin ah tua manin ah i no pen nong na kam uh na ki-ip dih uh kong deihsak hi maw. Na kam uh na ki-ip kei uh a le numei lamte luang bangzah hong pai thei na hi ve uh. Tua hi ciangin na nuntakna uh na kikep theih nadin ah amau hong cih bangbang amen na ci lel un ahi zongin na lupna tung uh a na khitui luang uh pen Pasian in hong mu cih pen phawk un maw. Halleluiah. Kei no lamah a pang ing maw, kei thuman ah a pang hi ing. Tua hi ciangin kei a pen zawhthawhte pa ka hi maw. Kei zong tua ahi tak ciangin i mi zothawhte tawh a kikop nuam lote ka hi, thuman a deih pa hi ing maw. Tua hi ciangin hih pen numei lamte a din ah kong genpih nop tua hi. CDF Tonzangte lam panin zong kong gen nop tua hi. Tua hi ciangin biakinn leuleu pen no gal kibukna om. Biakinn ti pen Israelte zong i bangci dih a, siampi Eli tapate zong mate numeite khong mah tawh na om veve ahi ve cih bang dan hin ei pen Israel suan le khak Zomite hi hang cia kong gen theihna pen no biakinn a na kibu hi. Siampi Eli tapate zong tu bang ahi tak cianga Pasian in a tate that ahi ve. A tate hanga zong a pa zong ong kithat veve maw, Pasian in i phuba la veve ci pang mai ni cih bang dan hi na, thu hilh lo ci lai hi. Cih bang dan. Tua ahih leh no i dinmun pen biakinn ah pang bel pen biakinn i cih pen i lungkham ni, i sintawl ni ah i kingakna. Zingsang bang nai 4 khawng banga biakinn pai in thu ngen, zankima ihmu thei lo in lungkham lua in va pai in biakinn ah thu ngen. No zong na thau tawh pai thei e. A lem pak ki a le biakinn ah zong na thau tawh giak thei na hi ve. Ahi zong biakinn pana gal do cih pen CDF Tonzang pen na mawhna uh liat lua ta hi maw. Tua hi ciangin a hun la om lai hi, bang hang hiam cih leh si nai lo na hi uh ciangin na gamtat uh kikhel unla, na lungsim uh puak kham in tesuva nei unla, lungsim diktakin khitui luangin thu na ngen unla, Pasian gen a thum le uh cin hong maisak pen lei le van Pasian hi maw, Jesu hi lo cih pen phawk un. Tua hi ciangin ko Jesu ka zat loh man un Jesu hi lo hong ci hi lo hi. Lai Siangtho na tel le uh cin tua thu pen sang thei pan dih uh hi. Na tel masiah uh pen sang thei lo dih hi uh teh. Tua hi ciangin na lungsim uh kitamzan in Pasian gei-ah na thum le uh cin mihing in hong muhna bangmah no tun kikhel mah ta leng Zomi ah hong ciah ung ei. ZRA tawh thautawi kikop ta nung ei. CNA, CNF te tawh kikop nawn lo dih cih gen phial mah ta le uh cin hong ki-um pak nai lo dih. Bang hang, no na zuau uh tam khin lua hi ciang a mate. Tua mana min hong um zo pak lo dih cih pen i CDF Tonzang mipi khempeuh, galkap khempeuh ten na na phawk dih uh a kisam hi maw. Cih tak ciang mipi, cih ciang mipi khempeuh hi tuan lo e. Galkapte zong, CDF Tonzangte zong galkap khempeuh hi tuan lo e. No lak pana makai lungsim a paikhial khatte kong cihna maw tua hi. Tua manin na phawk dih uh. Tua hileh min bangbangin hong gen mah ta le uh cin thuman na gen uh zong min hong um pak nawn lo dih. Bang hang, zuau tam khin lua. Tu zuau tam khin lua i hih tak cianga i na gamtat uh tawh min hong muh theih na dih a lakta dih e. Ahi na, hi na gamtat uh tawh na na lakta unla, hih pen biakinn a i galbukna zat dih hi lo, giah nop a le giak ding. Ahi zongin galdona zat dih lo, biakinn pen zahtak dih thupi hi. Tua i biakinn i cih pen ka inn in thungetna inn kici dih hi ci maw. Ena pen galsimna dih, galbukna dih a inn kici lo e ve, thungetna inn kici dih hi ci ahi ciangin mihing pen i gitna lo i sanval khit tak ciangin i thu hoih kimu kha pak lo in, no zong na beidong uh tawh a giak pak hi kha mai dih hi. Ahi zongin na lungsim uh nong kikhel nak uh a le Pasian in no pen i na itna, itna tak tawh hong ngak hi cih pen phawk un, lei le van a bawl Pasian in maw. Tua hi tak ciangin i nuntakna sungah pen a kisap pen biakinn pen bang ka thungetna inn ahi ci ahi tak ciangin thungetna inn in hong nei unla galdona in hong zang kei un. Tua hi tak ciangin khuasunga pen i cih pen no khuasung mite taikhiasak, taikhiasak a kikap lian ding ahi le bel taikhiasak thei mah e, ahi zongin gal a ven cianga ciah kik nuam e. Inn i cih pen maw Zomite in ki-it hi. I neih i gam khempeuh ki-it lua e. I beldap zong it mahmah tei sam hi ve hang mate. Tua hi tak ciangin hih bangin gamtat hoih lote pen i pelh zawh dih pen thupi mahmah hi maw. Tua hi tak ciangin khuasunga i hih siak bom ci ziau ni maw, i siak cianga a puak khamte siak bom ci se mai ni maw, siak puak kham theihte, sih theihnate, na siahte uh pen ahi thei le a mun le i a mun teng a tel pen no CDF Tonzangte na hi uh ciangin no i telkim loh na lawm CNA, CNF te i phum hong gen khak loh ama le zong no a dih mah in zong lauhuai hi maw. Tua hi tak ciangin tuate na na suat kik un. Bang hang hiam cih leh mihing khat i sih tak ciangin tua leitang pen samsiatna kingah hi maw. Mihing kithahna pen tua hi tak ciangin tua na siak bomte uh pen, na phumte uh pen na na suat kha siang kik un. Na suat siang kei uh a le pen Pasian in na mawhna hong maisak lo dih hi maw. In tua hi tak ciangin i phawk dih a tua na siak bomte uh zong na na lakhia ta le uh cin hong deih ing. Tu tak ciangin hih i zato mawtaw ci se mai ni maw, dammawh puakna pen i min a kilu ci tai ve maw, mi i piakna huhna tawh Tuitum khuate a kipia. Tua hi leh Tuitum khuate huhna tawh kipia ahi cianga a piaten zong bang ci hiam cih leh a khuakim khuapamten zong a kisap uh a le zang i na ong kawm le ong gen le zangsak kei le uh cin khasia mawk dih ve. Bang hang, amau ong i no i private tawh na lei uh hi lo a, amau huhna tawh ong piak ahi cia amau a kisam tengin zat theih ding ang pia hi tai ve. Tua hi cianga hih la i tel loh khat ah CDF Tonzang in kumpi, tu laitak kumpi na hi uh hang, na deih bang uh a hih theihna khuan om tuan lo. Tuitumte a kipia ahih leh CDF Tonzang ong kipia hi lo ahi. CDF te ong kipia hi lo, Tonzang te ong kipia hi lo, Tuitumte ong kipia. No na zat nop uh a le pen Tuitum makaite gei-ah ngen ding ah zang ding. Ahi na, zang thei. Ahi hang ngen lo pi a ko a hi cih tawh, zawhthawh tu tawh kila thei lo e. Bang hang tuitumte a hi ven. A lu huhna piaten tuitumte a pia ahih cianga khua khempeuh i deih banga zat theih ding a pia hi lo ahi ve. Tuitumte a pia ahi zonga tuitumte gei a zang nuam peuh ina tua pen zat theih hi leuleu. Bang hang no gen ding na, na genna uh tawh min phaltaka piak mah bang uh amau zong phaltaka hong piak ding. Tua hi leh na dammawhte uh zong hi. Tua hi leh a sia pen hih Covid lai pana a sia maw le bang maw ken thei nawn lo ka hi. Gambuai koi pana sia. Tua pen a sia ta hi leh zong engine khuai a zong bang mawta hoih kei a le bang neng teng mawtaw khek a a pai thei hi lel. Amau sia in koih. Tu ahih leh i gam hoih loh tawh ci mai ni, gam hoih lo, gam hoih lai bang hi leh tantu tansa a zong zuak ngam nai lo ahih leh no pen ong pepek uh mah lo ding cih pen za khat hi ta hi pen. Hih la zuau pen ong kimu tawh kibang lo ta hi maw. Tua ahih tak cianga hih la i gentehna khat in zi nei ina, zi i neih pen mi khempeuh tawh i neih ding hi lo ahi. Man le mual a piapa tawh a neih bek ding hi na, mi khempeuh i neih khoppih ding hi lo zi i cih pen. Tumah banga i a man a lei hi ven, a piaten a pia hi ven. Tua i tak ciang mi khempeuh tawh zi i cih pen, pasal i cih zong neih khop ding hi lo ahi. Tumah banga hih zato mawtaw zong pen tuitumte a piak ahih khit nungsang no khuakim khuapam ina na deih bang uh a na zat theih nading uh thu om lo. Na zat nop uh a le tuitum makaite gei a gen ding na tua zang thei. Tu pen a ngeina hi ve. Hi na sa na uh a le, hi na sa kei uh a le zong na gelgel kik leu cin, Lai Siangtho na sim leu cin, na gel kik leu cin a tawpah Pasian ina a mu thei diang piak a le i bang cia galte a pai cianga Elisa bang nasempa na bang cia hiam cih leh Topa gal uh tam lua hi ci. A tam luat tak cianga i bang ci Elisa ina lau ken amau sangin ei a te tamzaw hi ci ahi ve. A hianga a nasempan bangmah mu lo ahi ve. Elisa ina ci a, tu tak cianga Elisa in bang ci leuleu ei hiam cih leh Pasian aw, ka Pasian aw, a mit hongsak inla musak in a cih cianga Pasian in musak ina a tua galkap a um cihte sanga amau gei a vantungmi galkap pen na tamzaw ci mawk a ve. Tua hi cianga hih thugen i cih pen no zong na muh theih nading a, na tel theih nading uh a, ei a ding a pen i kiko theihna pen i kam i thungetna hi na Lai Siangtho ahi ve. Tu Lai Siangtho na sim leu cin thuman thutak pen i lungsim tak tawh na sim uh a le ong mu thei pan ding. Tua hi cianga galvai khawng hih thute khawng na siam nop uh a le Elisa tangthu pen zong tampi tak etteh tak huai mahmah hi ve cih bang dan hi maw. Tua hi tak cianga i mi khempeuh in neih theih hi lo. Tuitumte bek i neih ahi ve. Tu pen no na zat nop uh a le gen ding na amau ong pia ding. Ahi na, hi na sa na uh a. Tu pen sial zat ding hi tuan lo e. Meitui om lo a pai thei lo pi mate. Cih bang dan hi. Tua hi cianga khuapi, khuakim khuapam ten zong na zat nop uh a le ni khat veivei bek no khua khat in na bang ci hiam cih leh a battery a hoih kei a le a battery man ko tu tung ko khua ina a battery siat ciang laih nung ei. Ahi ke ko a mawta tu tung laih nung ei. Engine khuai a kul le tu tung ko ong khuai nung ei. Ahi ke mawtaw pei a hoih kei a le tu tung ko ong hih nung ei. Bang ci khuakim khuapam min huhna tawh ong piak khit nungsang no zong kihuh diamdiam ding tu hi le na zat nop uh ciang uh amau zong phaltaka zang ding. No zong na dammawhte uh ong dam baih ding cih dan ei. Tua hi tak cianga khua khat piak khit nungsang mi khempeuh ina deihdeih a zat theih hi lo ina a paizia na a kalsuan zia om ahi. Tu pen i phawk mahmah ding. Hin tua hi cianga i tuitumte i phalna lo tawh hi thei lo ahi tak cianga thau neite na amau ut ut a thu ong bawl ta tu pen ong dik lo hi maw. CDF Tonzangte pen na khelhna uh pen kei bang bel i Pasian in thei ahi ciangin kei bang bel na mawhna tua tawh nong sih lian uh a nong kikhel mawk uh a le pen kei gei ah na si uh ciangin ah gawtmun pan ka suahtak nadin ong huih in cin thu ong ngen peuhmah kei vo. Huhna ong ngen kei vo. Ong siang gen ing. Ken nong ngen uh zong ong pia lo ding hi. Bang hang hiam cih leh no na gamtat uh khel lo mawk hi peuh. Tua hi ciang lungsim kitek, kisiaktak, kisikna tak tawh Na si uh ciang uh a nong thum uh a le bel ahih leh ong pia mah ning e ken bel. Ahi kei pen itna bukim hi maw ka hih te maw, tua hi tak ciang mi muhna bangmah bel hi keng, itna bukim hi. Tu hih thu kong gen pen na tel nop uh a le misi khat pen a si luang inn pana a kipaikhiatpih ni lianah khan a pai lo, gawtmun pai dihte gawtmun pai pah hi. Na up kei uh a le leitung bupa aisiamte, dawisiam i cihte na sam unla na dong leu cin ong kituak lian dih hi ka thugen maw. Tua hi tak ciangin ah hih tengah a khial CDF Tonzang te na lungsim ong phawk mahmah unla tua a ZRA te tawh kikap a na sih lohna hang uh pen hih thu a za dih leh na kisik theihna dih uh, thuman nong phawk theihna dih uh. Pasian in ong deih lai-ah ong damsak lai zong na hi mai thei hi maw. Tua hi ciangin Zo Mumung zong pen na telsiam dih ah na khut langkhat om lai, bang hangah om lai? Na khut langkhat in Lai Siangtho len thei nawn lo. Na khut langkhat in len thei lai ei cia laidal a lem thei lai dih ah Pasian in na khut langkhat ong piak lai, ong neihsak lingleng lai pen tua pen na Lai Siangtho lem na dih a ong koih lai hi kenteh cih theih loh bi mate Mumung a din zong na na genpih leu cin. Tua hi tak ciangin ah mihing i cih pen i khial, a khial lo ki-om lo, a kikhial gai tek mate. Jesu khial kei na cina uh a, Jesu khial ai ve. Koi a khial? Ni 40 le zan 40 antang in ah tu khit cianga va pai in theikung a va vil a le thei na gah lo. Phu hong bei ta i ve lawmpa a gilkial hei cianga. Hamsiat in theikung ong sipah. A gu a khauh veve dan mate. Ong sipah. Tutak cianga siaten ong gen tak cianga nang zong theikung na bang kha dei ci maw. Jesu khelhna mu lo ai. Singkung i cih pen Jesu pian ma a Pasian in a na piansak ahi tak ciang a tapa khat in hamsiatsak a si pen a pa lungdam dih maw, gentehna thu dan e. Tua hi tak cianga singkung pen Jesu in hih tengah a theih loh bang ei hiam cih leh sing i cih thei i cih pen nisimah a min hi lo ai ve, a gah hi lo ai ve. Gah hun, gah loh hun, min hun, min loh hun a nei ai ve. Tua zong a gel pha lo. Jesu pen mawhna nei kei kuan ci thei dih mate. Hi na sana uh. Jesu zong khial lua. Tu le Jesu tawh tehban ahi nai lo leitung bupa kamsang lian pen kua? Mosi. Mosi zong khial veve. Suangtung pana tui ong phul in ci a kawk dih pen nih vei na na sat. Mate. A khial. Tua hi ciang Zo Mumungte khialhnate zong pen Zomite na i maisak dih, i telsiam dih ahi zong ong thum lopi bangci maisak dih mate. A gamtatna uh tawh ong lah mateng. Tua hi tak cianga mihing pen Israel ten kam tawh kigen pen kilungkim zo lo in gamtatna tawh kilah Israel Pasian i deihna hi maw. Tua hi tak ciangin ah Zomite na ko zong khial mah ong ci ong kiphawk a le pen i kuakua Zolente ahi zong kua ahi zong Zomi a langpang limlim le a do limlim, Zomi galkap a do limlim pen maisak theih om lo e. Tua hi cianga a ianga ong kisiak uh a lungsim tak uh tawh ong kisiak uh a le pen tua pen maisak luat dih e, sa gawh dih lai e. CDF Tonzangte bang a makai tangin khial ong ei, Zomi ah kipumkhat ni ei, ei le ei pumkhat ni ong cih uh a le pen gen vo. Kei bang bawng pumkhat ong lu dih kai ve. Ina nei bangmah ka nei om tuan sam kei ahi zongin bawng pumkhat ong lu mawk dih kai ve. Ong siam gen leu cin. Bang hang? Lu i cih ciangin ah i nek dih a nek khop dih a bawng pumkhat ong pia dih kai ve. Cih bang dan hi. Cih, tua hi tak cianga Zomi i cih pen i kipumkhat kul e. Galkap i cih zong pen i kipumkhat kul e. Bang hangin hih tengah maw na telsiam loh uh ah i Zo Mumungten na telsiam loh uh ah galte tawh kipawl bangah le Saul hun lai a Saul kumpipa maw hun lai a galte tawh ong kido tak cianga bangci gal ong hatin tu lai a Israel-te le a galte a na kipawl khin om maw ei ve. Tua pen Israel-te tawh Saul-te tawh ong kido tak cianga tua galte tawh kipawl khin Israel galkapte pen ong kile in Israel galkapte tawh ong kikop ziau uh ei ve maw. Tua do khawm uh hi. Hin sawltak thu na en cian leu cin maw, galkapten, Zolandten zong na en cian un. No pen a thudana Zomi a pom mah na hih sap uh hang uh a, CNA te mah tawh, CNF te mah tawh Zolandte zong kikop na hi ve uh. Na kikopna uh koi ah kimu thei? Tedim gamah CNF te, CNA te hong lut in na kap loh nung sang uh no zong 100% a kikop ta na hi ve uh. Hi na sa na uh a. Ken pen Kawlte na i bangci a hiam cih leh lo in piat de ci, tua mal khat hong gen ziau. Piau in sin de, lo in piat de maw. Piau in sin de, lo in piat de a cih kammal pen ken kong genna tua lian a zang kai ve. Ka gen leh a man hong gen suk di. Ka sep leh a siangtaka sem lel kai ve ken. Tua hi tak cianga Tonzang gama ZRA te tawh kikop lo a, CNF, CNA te tawh ZRA te kikap in ah, Zolandte na panpih loh nung sang uh no pen na ut banga na lutsakna uh pen a thudana Tedim kem nuam na hi uh hang uh a pen no pen galte tawh kikop mah na hi ve. Tua hi cianga galgup gala na sih dih uh zong a kisam mah hi. Hin tua hi cianga Zomiten i phawk dih. Ina Israel suan Zomi hing na cih uh a le pen Zomi a na kigawm uh, ZRA a nong kigawm. ZRA pen minam hi lo ahi ve. Zomi galkap ahi. Minam a sa khawng kiom thei lai cih bang dan hi. Tua hi tak cianga i nuntakna bang kisam e hiam cih i kipumkhat theih loin koi a gal kizo dih mate. A yang zong hi mah e. I zite zong tai thei sam hi ven. I pasalten a zi a ta taisan thei lai sam hi ven. I hamphatna dih ahi le taisan maimah lo dih hiam ahi zongin mah. I hamphatna dih en en kei ni. Leitung a gensiat thuak zaw in ah vantung mi siangthote mai-ah i pi i pu i cih cianga Abraham te mate, Isak te, Israel te, Israel i cih ciang Jakob maw, tuate mai-ah maizum taka i om sangin ah leitungah gen thei in thuak in maizum thuak zaw leng e, mi i mawhsakna thuak zaw leng hoih zaw lo diam cih pen phawk ni. Tua hi ciangin ah Zolandten ah thu hong phawk mahmah un. No pen palik zong nei ung ci kisak theihpih pong maw. No i paizia pen mui a pen ung dikna hi lo maw. Tua hi tak ciang na kisapna uh bang naupang a nun nawi tep a hilhhilh banga a hi lai nai ve uh. Tua hi ciangin Zolandten nong phawk mahmah dih uh in ton Tedim nong kap dih uh a le tununga kong gensa mah bangin ah hin a yang kap ngei lo dih mi i huhna le bangci dih a thauhpanna mi i huhna deih man beka kap dih cin mi khong kihemsak ziahzian tua pen huhna na deih mana zuau khong nong phuah uh a le tua mawhna zong pua veve dih na uh bang hang mi inn lum pen hoih kei ta leh maw. Amau a dih a tawldamna hi. Tua hi tak ciangin inn i cih pen no a dih in ekbuk zah in siangtho kei mah ta leh mi a dih in a zi a tate tawh a innkuan uh a tawldamna inn ahi ciang a inn pen zahtaksak in cih pen a thakin ong gen nuam ing. Tua hi tak ciangin ah i hih Zomi sungah Zomiten zong pen ong ki-ap masasa pen lungdamna pia unla sagawh tuakte sa zong go mai un. Tu pen Zomi itna i hi. Tua hi ciang i Zopuan khongah va phual tuangsak gemgam pung in ah ahi zongin ah mi ong thum ngaungau mah napin a mawhna i maisak kei a le bang khiatna om dia hiam mate. Va phual bang a khat a sia le khat vantung sang a leng vingveng in tu cianga a kha zak nawn loin kikesak in si ai. A hianga Zomite pen i it i ngaih leh kisihpih lo dih maw. Tu pen i phuak dih, va phual bang lo dih, kisihpih lo dih, kipanpih zaw dih e. Ahi na pawlkhat tenah ka it taktak ahi le ka pheisa zong i at ngam ing ci zuau bebek ahi. Na it taktak a le pheisa at kul lo ve. A gilkial ni-in niangtui na neih ni-in mate a nek dih a neih loin ahi ke nop ni dah ni a neih ni-in ahi ke nang in i a nopna na bawl ni-in thunget na lak ni-in na sam kha hiam cihte pawl khawng a dam loh ni na veh kha hiam cihte pawl khawng phawk dih hi zaw, kisihpih dih hi lo, pheisa khawng at dih hi lo, zuau bekbek tuate kamval cih pen i dam sungah i phawk hamtang dih kisamsa hi, kisamsa ing maw. Tua ahih ciangin i gen khelh a om a leh no zakna pana a khial hi dih a, ka gen dik a om a leh zong no i zakna pana a dik hi dih hi. Ahi zongin na lungsim paizia uh pen a kisam pen bang ci hiam cih leh mi hong muhna pen kul masa kei, Pasian tawh na kizopna uh hong hoih nak leh thuman thutak tawh pulak a kalsuan ta dih na hi uh ciang na omna peuhpeuh ah na lungsim hong nuam lel dih hi cih pen lungsim nopna tawldamna i cih pen thumanna hi maw, leitungah thumanna hi. Tua hi tak ciangin i vekpi in ah i lungsim nopna thuman tawh ahi thei zahin kalsuan ni, i nunluite nusia ni cih pen a thakin tuni-in kigenpih nuam hang ei. Lungdam ei, na vekpi un na dam unla Pasian in thupha hong pia zel ta hen. Zomite i kipumkhat kul ta hi maw cih pen i kigen denden, kigen denden kul ahih manin ah bang hangin kigen denden, mangngilh kha pahpah i hih tak ciangin tua manin ah i kigen denden kul hi. Tua i hih tak ciangin i lungsimte kipumkhat ni cih pen a thakin kigen tu nuam hang. Zomi Israel suan le khakte khempeuh in ah Pasian in cidamna le ludamna hong pia ta hen. Leitungah a khial lo om lo hi. I mawhna i kiphawk hun in ah maizumna sel lo in ah maizumpi mah in i mawhna pulak kha ni, kipumkhat ni cih pen a thakin hong zawn nuam ing ei. Zomite tua ahih manin tuni pen Zopuan kong silh gemgam hi maw. Tua ahih ciangin Israel ka hih hang Zopuan silh hing, Zomi ka hih manin ah Zopau in kong pau hi maw. Tua ahih ciangin i hong ho nuam khempeuh in ah Messenger, WhatsApp zang ing maw. In hong ho thei uh teh, no a ding in ah bang hun lai in ah ka lungsim kihong hi. Ahi zongin taksa tu lai pen i salom khawng kinohsiat cih khawng khut kilet cih pen tamzat lo hi ung. Bang hang hiam cih leh omal sung pen ko tamzat nuam lo lo e. Mi bel thei keng, thukhun in zong kham maw kham lo maw thei keng, ahi zongin ken tamzat nuam lo ka hih manin tua sung teng pen salom khawng zong a zang peih lo, khut kilet zong a zang peih khol lo hing maw. Ka zatna mun zong om kha mah inteh, ahi zongin tua pen a thudan na telsiam dih uh kong genna hi. Lungdam ei, na vekpi un dam unla a kipumkhat thei din Zosuan, Zota, Israel suan le khak Zomi teng dam tek ni cih pen a thakin tha kipia nuam hang. Thupha kong pia ei, na vekpi un na dam vo. Amen maw.